Bubagra sama-sama kami kuliah Blai khe khatong jagnai te khathang sajaktai mangpli mia thangnai 4 July 2024 hai khe ba srang sal mariwo Bubagra Brisidok hai khe ba 46th azaima salno rogei TIPRA MOTHA Adong Mirza Kathalia Rajapur te Matarbari Kakrabon Dhonpur constituency ni ngai te wandal sakham nogo hai khe ba PHO sajaknai thai gothong patient rokno Bubagra ni asaima salna rogoino baklaimani mangpli manjagi kha Omia Doyal Noatia Subregional Chairman Dhonpur Povitra Mura Singh Matarbari Member Sanjoy Tripura Rotna Jomatia Deepak Jomatia Kunjo Mura Singh Bishal Jomatia Sheila Noatia Bishu Devi Noatia Jonaki Deborma Te Shanti Bharat Noatia Agoson Te a program no tewi Bubagra asai ma sana tewi peskango tewi Bubagra kaham kereng te engai boni sakham no tewi sini TIPRA sarok no phiok na ne bagai kaham kereng thang hane bo te te ma hane ok mangpli ok sai khanraka nai tungdi joy kare dofane TV mangpli bo Bir Bikram Bubagra Bir Bikram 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 Bubagra ni ai ba ai lo dong tu cini bagai cini company bagai kaham kai sam kai boni bagai boni subai boni kini assignment chalo isa boni ko mo jong joto no isa joto ni ham bagai joto kaham sam Makan kereka umum kereka tong gerong nyari Makan kereka umum kereka tong gerong nyari Hodano thum shalui do phano mang deui Hodano thum shalui Jadi kayak suka ya dah. hambai joto no তিনি চিনি Bubagrani asaima salno rogi kaham kothar asaima salno rogi oro Iwandal hospital phaiye rugi rongno je phol rok fruit rok bagma magai belai belai kon hambai je anggo belai kono ma hambai ma yafaro sini oro nije local jotono leader rok tongmai rongno omti hai kaham initiative nama bagai ge sungbo jotono bono hamar yafaro bono ashibad yafaro jate bote bo kaham kuringke tongoi ayuglogoi tongoi sini dofani bagai kaham kamate bo samung tangtang ge angoro na sumo sanamo hambai belai angke Dr. Sanjoy Deborma o hospital ni MYC hanya belakang ambil maru,